He waiata whakamoemiti Part 1 Ko te Karaiti te waiora e horoi nei, e whakahou nei i ngā mea katoa. Ko ia te taro o te ora. Hei kai mā te hunga mate kai, hei kaha mō te manene, mō ngā kaimahi. Nō reira mātou ka tāpae ki a koe i a mātou whakamoemiti. Mō Ranginui i runga nei, mō Papatūānuku e takoto nei, mō ngā maunga whakahī, mō ngā puke kōrero, mō ngā taimihi tāngata, mō ngā moana e hora nei. Nō runga ngā homaitanga papai katoa, tukua mai ki kia āio ngā rangi i runga. Kia tuku te puehu o Papatūānuku e takoto nei. Kia whakapapa pounamu te moana. Kia hora te marino ki Aotearoa whānui. Kia whakapainga a Te Karaiti mō ngā tūpuna mātua mō te hunga tapu. Ngā tōtara whakamarumaru, ngā toka tūmoana, ngā kākā waha nui, ngā puna roimata. Kia tiaho te māramatanga ki a rātou, kia au tā rātou moe. Korōria ki te Atua. He.